Arriba! Un po' di disagio. Carnevale di Barcala, Pro Loco, grazie per l'ospitalità. Vi aspettiamo nelle nostre prossime sfilate. Eco qua, qua, ok.